Супермаркет нэһилиэнньэ бары ирдэбилигэр эппиэттиир. Бүлүү улууһугар үлэлиир Оливье маҕаһыыны салайар икки урбаанньыт дьахтар олох тэтиминэн орто бизнеһы сатабыллаахтык сайыннараллар. Бүлүүттэн Александра Хабыччарова кэпсиир. Аҕыс сыллардаахха тыа эргиэн идэтин баһылаабыт икки эдэркээн кыргыттар Бүлүү куоратыгар үлэлэрин саҕалыыллар. Онтон ыла номнуо отучча сыл ааста. Ол кыргыттар Елена Казимировна, Светлана Борисовна Малявскаялар күн бүгүн атахтарыгар бигэтик турар бизнес-ледилар. Мы любим наших горожан, считаем себя уже коренными жителями Вилюйска. Магазинов у нас было раньше 10. Сейчас мы из-за того, что уже устарела форма обслуживания, мы магазины, которые не соответствуют современным требованиям, закрыли. И сейчас у нас осталось 6 магазинов, которые идут в ногу со временем. Оливье маннык ааттаах супермаркет Малявскайлар маҕаһыыннартан биирдэстэрэ. Маркет өрүү сибиэһэй аһынан, ассортимена баайынан, эйэҕэс атыыһыттарынан олохтоохтору тардар. Урбаанньыттар үлэлэригэр сонун хайысханы тобуларга дьулуһаллар. Ол курдук салаат арааһын, кондитерскай оҥоһуктары сыахтарыгар оҥорон күннэтэ атыыга таһаараллар, сакааһынан эмиэ үлэлииллэр. Салааты үксүн мясной ылаллар. Мясной үрдээн ылаллар. А так брестлини с мясом, с картошкой торта тавракытын кастаан ылаллар. Культура эмиэ күн аайы кэлэ турар пирожки с мясом, с картошкой, с капустой, самса, шаурма эмиэ барыта сибиэһэй күнүнэн бүтэн иһэр. Онтон билэтэн эттэххэ, Бүлүү оройуонугар дьоҕус уонна орто бизнеска болҕомто ууруллан сыллата бэйэ дьыалатын тэринээччи үксүүр. Сайдыы суолунан тэҥҥэ хардыылаан саҥа тутуулар, маҕаһыыннар дьэндэһэн Бүлүүбүт тас көстүүтүн киэргэтэллэр. Онтон Светлана Елена Малявскаялар ити курдук ырыынак үйэтин уустук кэмигэр үлэ миэстэтин таһааран, өссө да сайдар баҕа санаалаах үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Александра Хабыча.